Good morning, Lebenswasser. Welkom hia. Wie haben aunjefongen met waut Leeda fa ons moaken. Gott es Loff, hee es daut wieet. Ons jewaultja Kjennich, jewaun doa Krauft. Gott es Loff, hee es daut wieet. Ons jewaultja Kjennich, jewaun doa Krauft. Gott es Loff, hee es daut wieet. Ons jewaultja Kjennich, jewaun doa Krauft. Gott es Loff, hee es daut wieet. Hee es daut, hee es daut, hee es daut wieet. Dit wundafolle Loff. Dit es veständlich Loff. Nichts miene Städ doa. Daut du mie liefst. goot, Gott siene Jäajenwoat to feelen, wan wie to am komen, am aunbäden vondoag. Ekj hop, daut du kaust am uk feelen, derch daut Jesank un derch daut Jebäd. Un wie sent hia jekomen, om am aunbäden. Eent von de Wäaj, woo wie am kjennen aunbäden, es uk met dän Offering. Wie wellen nu daut näakjste dän Offering haben, jieda eena kaun jäwen, wäa haft reed jemoakt toom jäwen. Un wan wie jäwen, dan daut es noch wada un ons denkjen halpen, daut wie jäwen, wie bäden am aun, wie sent am goot, wie danken am. Un wie stonen doatoo, daut wie sent nich de Ieejendeema, oba wie sent bloos Vewaulta un wie wellen goode Vewaulta sennen un een Poat trigjjäwen vondoag. Amen. Wensch die bloos een Säajen, wan du jäwen deist. Dankscheen, Jesus, daut du en onse Medd best un daut wie die feelen kjennen, derch Aunbädunk, derch Jesank. Wie feelen die hia bloos vondoag. Dankscheen fa de Jäajenwoat. Wie lowen die un wie danken die met daut Jelt, waut wie jäwen vondoag en Jesus sienen Nomen. Amen. And when the night turns for war, los ojos de ciegos abrió, nadie como tú, no lo hay. Gott, fa diene Aulmacht. Dankscheen fa soo groot sennen, Herr. Wie danken die, daut du hia met ons best. Gott, wie bäden die aun, wiels du best aule Ea wieet, Herr. Wie bäden die aun, wiels du best groot. Du jefst ons un wiest ons soo väl Leew jieda Dach, Herr. Un wie danken die doafäa. Ekj bäd fa dienen Säajen vondoag, opp waut wie doonen, opp dis, aule Menschen, waut hia bennen sent, Herr. Säajen dee, schia jieda Mensch hia bennen aun. Ekj dank die, Gott, fa waut du woascht doonen, fa waut du jieda Dach deist fa ons. Dankscheen, Gott. Du jefst die han fa mie, du moakst mien Läwen frie. Halleluja, waut fa een Rada, de Aunfank un daut Enj, vejefst mie miene Sind. Du best jnädich, du brinjst Radunk. Jesus, du best stoakja, hecha aus kjeen aundra. Halleluja, waut fa een Rada. Jesus, du best Leida, Kjennich, Herr opp emma. Halleluja, du best ons Rada. Du best de gooda Hoad, du leitst mie bie dän Stroom. Halleluja, waut fa een Rada. Du best de Hopninj, Herr, diene Jnod es deep un woa. Du moakst mie nie, du brinjst mie Läwen. Jesus, du best stoakja, hecha aus kjeen aundra. Halleluja, waut fa een Rada. Jesus, du best Leida, Kjennich, Herr opp emma. Halleluja, du best ons Rada. Du best de Wajch, de Woarheit un Läwen. Best mien Fräd un miene Radunk. Nemst miene Städ, leest miene Schult. Opp dien Rigjen, Jesus, du best stoakja, hecha aus kjeen aundra. Halleluja, waut fa een Rada. Jesus, du best Leida, Kjennich, Herr opp emma. Halleluja, du best ons Rada. Du jefst die han fa mie, du moakst mien Läwen frie. Halleluja, waut fa een Rada. Ekj jleew, daut wie haben aule Dinja en ons Läwen, waut wie sea goot haben, un wie nämen daut maunchmol gaunz jlikjjeltich. Daut es bloos soo, un daut es aula fein. Mie jinkj daut dise Wäakj een bät soo, aus ekj, een von miene Oabeitspartna, dee introduced mie to siene Famielje. Siene Elren kjeemen dan no de Oabeit un brochten sienen Brooda met. Sien Brooda, dee es 51 Joa oolt un dee es met besondre Needs, ooda met besondre bedeent. Hee es gaunz, es von de Jeburt es gaunz bat nu es met jedroagen. Hee kaun nich räden, hee kaun nich gonen, met gaunz aules jeholpen. Un ekj jinkj un vetald een bät met am. Mie feeld sikj soo, daut hee wist, waut ekj säd. Mien Partna, dee säd, daut dee wia gaunz kloa, ekj kunn mie vestonen. Un soo ekj vetald een kjlien bät met am. Ekj säajend de Famielje un ekj säd: "Jäft nich opp, jie doonen eene goode Oabeit, got wieda met daut." Un ekj weet, daut wie haben Famieljes en onse Kjoakj, waut de Kjinja haben, waut de special needs haben, waut de met besonda bedeent. Un ekj docht, vondoag woa wie bloos een bät Tiet nämen un an unjastetten un an sajen: "Jäft nich opp, kjemmat junt om june Kjinja, waut Gott junt jejäft haft." Aun de aundre Sied well ekj uk met junt bäden un fa dee, waut de Kjinja haben en june Famieljes, waut doa gaunz jesunt sent un daut gaunz selfstvestentlich nämen, well wie een bät Tiet nämen un sajen: Dankscheen, Gott. Daut es nich, daut ekj mie daut vedeent hab. Ekj hab dee nich jesunt jemoakt. Gott haft mie dee jejäft un dee sent jesunt. Soo well wie ieeschtens bäden fa un danken fa de jesunde Kjinja, waut wie haben, un fa de Famieljes, waut du kjanst. Du kjanst veleicht aundre Famieljes, waut de Kjinja en äa Heim haben, waut besondasch bedeent motten. Un waut dee daut ut Leew doonen un nich oppjäwen un kjemmren sikj fein om de Kjinja. Fa mie wia daut een groota Säajen to seenen, woo dise Elren sikj om äa Jung kjemmren. Sent aul eldre Lied, et wudd gaunz eefach sennen, dee bloos wua han fieren, droppen dän auf, irjentwua en een Heim, wua somebody sikj wudd om kjemmren. Un fa mie wia daut een Säajen to seenen, daut see sikj om de Kjinja kjemmren. Un soo, fa junt junge Elren, ooda eldre Elren, waut de Kjinja haben, waut dee jesunt sent, nemm bloos een bät Tiet fa die selfst un komm bloos ver Gott un saj am Dankscheen. Un fa jie, waut doa watchen doonen online, veleicht kjan jie somebody, ooda veleicht ha jie Famieljes en jun Heim. Wie wellen bloos junt enjastetten, saj: Jäft nich opp. Gott haft junt de Kjinja jejäft, bewiest an Leew, kjemmat junt an om, because daut kjemt von Jesus. Jesus haft ons de Kjinja jejäft. Amen. Soo nemm bloos een bät Tiet fa die selfst, aus junge Elren, eldre Elren veleicht, dank bloos Gott fa june Kjinja. Dankscheen, Jesus, daut du hia best, daut du ons hieescht. Wie sent vondoag bloos en Awe un wie danken die fa onse Famieljes. Dankscheen fa onse Famieljes. Dankscheen fa onse Kjinja. Dankscheen, daut du ons hast de Kjinja jesunt jejäft. Dankscheen fa daut, wie weeten, daut es bloos von die. Wie lowen die, wie danken die doafäa. Gott, ekj bäd fa de Famieljes, waut hia enne Kjoakj sent, ooda waut doa watchen online, un waut de Kjinja haben, waut doa besondasch motten bedeent. Ekj bäd bloos, Gott, daut du woascht an Krauft jäwen, an Moot jäwen, un daut seenen aus een Säajen, un woo see kjennen aundre Menschen toom Säajen sennen, met soo see de Kjinja bedeenen doonen, soo see dee om kjemmren doonen, un Leew bewiesen un opptrakjen. Ekj bäd bloos, Gott, daut du woascht een besondra Säajen äwa an sennen, an beschitzen, an Moot jäwen, an Krauft jäwen. Un daut woat bloos noda jetrocken woaren no die. Äwaraul sent wie bloos dankboa vondoag, daut wie kjennen Famielje haben en onse Heims. Dankscheen, Gott, daut wie kjennen aus Famielje hia toop sennen enne Kjoakj, daut du ons hast dise Kjoakjfamielje jejäft. Halp ons, daut wie kjennen Vejäwunk haben, eena met dän aundren en dise Kjoakj. Daut wie en Eenichkjeit bliewen, daut wie en Eenichkjeit kjennen toop schaufen, daut wie werkjlich kjennen een Unjascheet moaken en dise Welt, wua du ons hast nenjesat, en onse Omjäajent, en ons Darp, en onse Oabeit un en ons Hus, ieeschtens en ons Heim. Dankscheen fa daut, Gott. Dankscheen fa de Famielje, waut du ons hast jejäft. Wie lowen die un wie danken die en Jesus sienen Nomen. Amen. Amen. Dankscheen fa metbäden. Jie kjennen junt dolsaten. Ekj heet en jieda eenem welcome, waut hia es vondoag en Lebenswasser met ons toop. Daut es eene Ea fa ons, daut jie hia sent met ons toop en Lebenswasser. Un daut jie haben june Kjinja metjebrocht. Ekj wia een kjlien bät en Kjinjakjoakj. Un ekj docht soo, woo kaun ekj daut doonen, daut ekj kaun doa bliewen? Mie sach daut soo goot, waut de Kjinja doa doonen. Jie, emma scheen to seenen, waut de Kjinja doa doonen. Soo, wan hia opp eemol Jast sent vondoag, un jie haben june Kjinja bie junt, jie wellen dee nu noch en de Kjinjakjoakj nenbrinjen, kjenn jie daut nu noch doonen. Daut es lots of fun Dinja, waut de Kjinja doa doonen. Mie jankat een poa Dinja äwagonen, een poa Announcements, un dan woa wie de Bootschoft meist fuaz haben. Un fa dee, waut disen Announcement nich kjrieen aun jun Phone, jie kjennen uk doa hinjen bie dän Information Booth een Bulletin, een Copy oppikjen, wan jie wellen, ooda wan jie wellen, daut dee jieda Wäakj aun jun Phone kjrieen, daut dee, kjenn jie bloos oppsignen fa daut, dan woat dee no junt jeschekjt, daut jie aun jun Phone dän kjrieen. Oba hia sent een poa Dinja, waut ekj junt well denkjen halpen. Lebenswasser, dee haft eene Koma. Un wan hia vondoag opp eemol somebody es un sajcht, am fält waut Groceries, wie wellen junt de Groceries jäwen. De Diakon woat bie dän Information Desk lota sennen no Kjoakj. Un wan junt something fält von en onse Koma, waut wie haben hia toop jebrocht, well wie junt daut jäwen, wan junt daut fält fa june Koma, kjenn jie met an räden, wan junt daut fält. Un fa dee, waut wudden jleichen mea häa to brinjen, mea Dinja brinjen, jie sent welcome daut to doonen. Jie kjennen wellich mea Groceries brinjen no onse Koma. Wie wellen daut bloos em Drei hoolen, daut wie kjennen mea Menschen halpen met Äten, waut wie hia toop brinjen. Numma twee es de Jugendstund, äare Tiet, dee haft een bät gechanged, von Klock 7 aun, ea wia een bät lota, daut es een Reminder fa junt. So, de Time Change doa. Veschiedne interessaunte Dinja haben wie oppkomen en Februar. Februar haben wie een Gausträdna enjelot, waut doa woaren häakomen. Victor un Doris Martens, see sent von Dietschlaunt, see woaren häakomen. Un dän 9. un dän 10., dan woat hee hia eene gaunz vollstendje finanzielle Kurs jäwen. Un daut woat sennen, woo wie kjennen bäta met ons Jelt omgonen opp eene biblische Wies, soo aus de Bibel ons lieet, soo aus wie sellen met Jelt omgonen. So, daut es de 9. un 10. So, daut es fa frie, jie brucken nich oppseenen fa daut, daut es fa Mana un fa Frues, komt bloos rut fa dee Deel, to mea lieren, woo met Jelt omtogonen. Un dän 11., daut es aun een Sindach. Dän 11., ieeschtens woat hee hia en de Kjoakj prädjen dän Sindach. Un dee Bootschoft, dee nant sikj Seien un Arnten. Un so hee woat dee Bootschoft hia haben, kjikj wieda wajch fa daut. Un dan soo owes dan haben wie dän Valentine's Banquet fa de Couples, fa de befriede Lied un de Couples, waut engaged sent. Un hia well wie haben, hia sell jie to oppseenen. Un soo schwind aus mäajlich, daut wie kjennen een bät bäta plonen, wan Äten un soone Sort Dinja, waut bloos een sea interessaunta Owent sennen. Een bät mea lieren von Ehe, un see woaren ons Moot toospräakjen en Ehe. Un see woaren hia beid on stage sennen, Victor un Doris beid, woaren beid räden. Un daut woat bloos eene sea goode Tiet sennen un een gooda romantic Owent hia fa de Couples. So, moakt nu aul Plons, daut jie kjennen hia sennen, kjennen vondoag aunfangen opptoseenen. So, doa hinjen bie dän Information Booth es daut Papia, wua jie kjennen oppseenen. So, got doa han un schrieft june Nomen doa han, daut jie kjennen hia sennen fa daut. Daut woat nich een Kost haben, daut brukt nich betolt, oba wäa emma doa well een Offering, doa woat een Opfa jehowen woaren dän Owent, un so kjenn jie een Opfa jäwen un woat nich een Kost haben aun daut. So, daut es onse Valentine's Banquet. So, wie kjikjen wieda wajch fa daut Couple hia haben, fa de finanzielle Kursus un uk fa dän Sindach un de Valentine's Night. Un so kjikjt wieda wajch uk fa daut un signed up. Wie haben noch een Announcement hia, daut es fa junt Youth. Wie sent en eene Rieej von Bootschoften, dit es wäa wie sent. Wie gonen met onse valores äwa, onse Wieeten von de Kjoakj, waut ons wichtich es. Un so, wie woaren wieda gonen en de Bootschoften. Pastor Steve woat nopp komen. Un ekj wull bloos froagen, daut jie wudden oppstonen, bie rom gonen un Frind bejreessen. Un hee woat aunfangen to prädjen. Goode Morjes. Woo jeit et? Goot, goot. Et es goot, junt hia aula to seenen. Et es fein to seenen, wan de Kjoakj voll es. Jeit scheen. Gott lowen un Gott priesen. Amen. Amen. Miene Elren, John un Lorna, see sent vondoag en El Valle. Dad deit doa prädjen en El Valle vondoag. Un so daut es wua wie soo nich rom sent. Latste Wäakj wia en Jagüeyes. Un so, de Plon es daut näakjste Wäakj woaren see trigj sennen. Un so, wie wellen Jebäd sennen fa an, wan see doa sent, daut woat een Säajen sennen fa de Kjoakj, wua see sent. Soo aus Jacob aul säd, wie gonen wieda en onse Rieej von Bootschoften, dit es wäa wie sent. Un wie räden von onse Wieeten, onse Values, onse valores, waut wie haben hia en Lebenswasser, un oba et es nich bloos fa Lebenswasser, dit es fa aule Christen, de Wieeten, waut wie haben, de Dinja, waut ons wichtich sent aus Gott siene Famielje. Oba dise Wäakj, wua wie derchgonen hia soo, denkj wie besonda aun waut ons wichtich es hia en dise Famielje. Un so, wua wie doo wie de Dinja soo aus wie doonen. Un so, daut es waut dise Series sajen deit, daut es wua wie daut jenant haben, dit es wäa wie sent. Un so, ekj säd junt latste Wäakj aul, oba de Elders von de Kjoakj, de Leidasch von de Kjoakj, kjeemen toop un säden, waut sent onse Values un woo kjenn wie daut opp soon Wajch sajen, waut daut een bät Kloaheit jeft, waut wie meenen met dän valor. Un soo, veleicht haben some von junt eene Froag, waut es een Elder ooda een Leida ooda woo schauft de Kjoakj? Soo, vondoag woa wie een kjlien bät aundasch aunfangen, een kjlien bät vetalen von wäa wie sent aus Kjoakj un woo wie ran doonen. Un onse Elders, onse Kjoakj, soo aus dee schaufen deit, dit es más o menos woo daut schauft. Un de Kjoakj es von Gott jeleit. Jiede Kjoakj es von Gott jeleit. Hee es de Haupt, hee es de Leida von de Kjoakj. Un dan haben wie onse Jemeentenleida, Elders nanen wie dee maunchmol, Pastors maunchmol. Dit sent dee, waut de Jemeentenleida sent fa Lebenswasser. Un soo, nu groot es onse Grupp von Elders dree, dree von ons. Ekj sie een von dee, Pastor Jacob, waut hia bowen wia, es een von dee, un mien Papa es een von dee. Un soo, dit nämen wie von de Bibel rut, wua de Bibel lieren deit von Elders, Jemeentenleida, han enne Kjoakj, un wie han dree Stekj. Un dan, de Jemeentenleida, dee sent veauntwuatlich fa de Vision von de Kjoakj äwaseenen, fa de Lia äwaseenen, daut et biblisch blift. Un wan doa Sind es enne Kjoakj, daut wie met daut schaufen doonen, soo aus de Bibel ons väalajen deit. Un soo, de Jemeentenleida, dee sent nich soo sea aunjestalt fa aul de kjliene Details enne Kjoakj doonen, oba wie wudden kjennen sajen, dee doonen von bowen äwa kjikjen un secha moaken, daut wie aus Kjoakj enne rajchte Rechtunk gonen doonen, waut de Vision fa Gott, waut de Vision es, waut Gott fa ons haft. Un soo, wie doonen daut Poat äwaseenen un de Lia enne Kjoakj un de jeistelje Jesuntheit enne Kjoakj. Dan hab wie een leidenda Prädja, daut sie ekj. Ekj go dan rut un dan kaun ekj aus de leidenda Prädja de Kjoakj leiden. Vondoag, vondoag, vondoag. Aul de kjliene Entscheidungen, es nich daut ekj dee perseenlich moak, oba ekj halp daut dan äwaseenen aus de leidenda Prädja. Un dan hab wie eene Grupp, wie nanen dee ons Executive. Dit sent eene Grupp von Leidasch. Doa sent acht von ons en dise Grupp. Un dit es de Grupp, waut de Kjoakj leiden deit Dach fa Dach. Un de Entscheidungen, waut doa fälen to moaken. Aul de kjlandre Dinja, woo woa wie dit doonen, woo woa wie daut doonen, woo woa wie buen, wan wie buen doonen, woo woa wie ons dan enrechten, daut wie kjennen de Menschen soo goot aus mäajlich deenen. Un woo kjenn wie daut leiden, daut wie woaren de Vision, waut dise Grupp von Gott kjrieen deit, daut dee Vision dan passieren woat. Daut wie daut woaren utläwen. Daut es waut ons Executive es. Doa sent acht Stekj en dee Grupp. Un soo, daut sent uk ekj un Dad un Jacob. Un dan es doa some von de Diakonen, nich aul von dee, oba David Wolf, hee es de Leida äwa de Diakonen, hee es en de Grupp. Hein Harms, hee es en de Grupp von Leidasch. Johnny Faust, Johnny Faust, dee ons Jelt äwaseenen un aul daut, hee es en de Grupp. Un dan hab wie Fernando Lettjemann, hee es en de Grupp, un Benny Dyck es uk en de Grupp. Un soo, en dise Grupp hab wie sea goode Eenichkjeit, en aul de Gruppen hab wie goode Eenichkjeit. Latste Wäakj räd wie een bät von Eenichkjeit. Un soo, dit es von bowen äwa hastich een bät, woo wie ran doonen. Un soo, dise Menschen sent nich nenjewält von de Kjoakj. Wie wudden sajen, dee sent nenjesat von Gott. Un soo, daut es woo wie daut leiden doonen. Un dise Grupp von Jemeentenleidasch ooda Elders, woo dee wausen kaun, es wan de Elders, waut doa aul sent, wan see mea Elders finjen doonen derch Gott siene Leidunk un dee doa dan nensaten doonen. Daut es woo dee Grupp wausen deit. Un soo, wie sent nu groots en eene Season, wua wie jleewen, daut Gott ons leiden deit aus Kjoakj, om dee Grupp jrata moaken. Daut et nich bloos ekj un Dad un Jacob sent, oba wie wellen doa een poa Mana biebrinjen, om daut dee Grupp een bät jrata es. Nich wäajens doa irjent emergency es, ooda daut doa irjent waut oajch es en de Grupp, oba wie jleewen, daut Gott moakt ons reed aus Kjoakj fa de näakjste Temporada, waut hee fa ons haft. Wie jleewen, daut wie woaren wieda wausen, un soo dan es et uk needich, daut wie wausen doonen en onse Leidaschoft. Un soo, daut es waut wie nu groots en dee Tiet sent. Un ekj well een kjlien bät von daut räden. Un wie haben fa de latste some Moonaten aul aun dit jeschauft un jebät. Un wie haben een poa Mana, waut wie met jerät haben. Un waut ekj well doonen, es ekj well junt dee väastalen. Un dan waut wie wudden jleichen, es wan jie wudden äwa de näakjste dree Sindach met ons komen räden, een von ons Elders, entwäda ekj ooda Jacob ooda Dad, met ons komen räden un sajen, waut jie jleewen äwa daut. Äwa dise Elder Candidates, waut wie wudden jleichen nenn to saten. Wäajens wie wellen haben, daut wie von junt hieren, waut jie jleewen äwa dit. Wie haben met dee jerät, wie feelen soo aus wan see goode Mana sent fa dise Gow, ooda fa dise Area toom deenen. De Bibel lieet ons gaunz kloa, daut wan wie von een Jemeentenleida räden doonen, dan fangt de Roop en dän sien Hoat aun. Gott woat dän een Roop em Hoat nensaten, un dan kjenn wie daut bloos bestemmen, daut jo, wie stemmen doa met, daut dit Gott sien Roop es, un dan go wie en de Oabeit nenn. Wie seenen daut en Timotäus, dän Breef von Timotäus, wua Paulus schrift no Timotäus. Un hee sajcht, wan doa irjentwäa es en de Jemeent, waut een Velangen haft, een Jemeentenleida to sennen, daut es een goodet Dinkj. Un soo Gott fangt met dän Velangen en dän sien Hoat nenn to plaunten. Un soo onse twee Candidates, de ieeschte von dee es Albert un Teresa, well, Albert un Teresa un äare Famielje, see sent aul fa 9,5 Joa Poat von de Lebenswasser Famielje jewast. See haben fa 8 Joa jedeent aus Jugendleida, daut es wuarom hee kjeene Hoa haft. Un soo, see deeden doa eene sea goode Oabeit. Un Albert un Teresa un äare Famielje, see sent aula Gott goot, see deenen Gott toop aus eene Famielje. Un wie feelden bloos, un hee feeld un see feelden, daut dit een Roop wia opp sien Läwen, toom en dit nenn gonen. Un soo, wie wellen junt Albert un Teresa väastalen. Albert haft sien eejnen Business. Hee rant eene Trucking Company, Fletes, waut see doonen. Un soo, daut es waut hee enne Wäakj deit. Soo, wie räden nich von daut dise Mana woaren nu volltiedich enne Kjoakj nenkomen, daut es nich von waut wie räden. Wie räden uk nich onbedinjt, daut see woaren aunfangen to prädjen sindachs zemorjes. Oba see woaren ons halpen, om dise jratre Entscheidungen moaken, waut wie aus Kjoakj to moaken haben. Un see woaren halpen, de Vision äwaseenen, onse Wieeten äwaseenen un onse Lia. Un soo Albert un Teresa, see sent een von de Lied, waut wie haben met an jerät, Meetings jehaut met an, un wellen junt an väastalen. De aundre Couple, waut wie haben, es Benny un Erna. Un dit es äare Famielje un äare Kjinja. Benny un Erna sent aul äwa 10 Joa enne Kjoakj jewast, von ver wie aunfungen met sindachs zemorjes Kjoakj to doonen. Dan wieren see aul rom. See fungen aun en een Worship Team to deenen. Dan, aus wie mol aunfungen, dan fua ekj emma, wie wonden dan opp dit Enj, fua ekj emma jiede Wäakj no Jagüeyes. See wonden en Jagüeyes un Dwayne Platt wond en Jagüeyes un daut wia onse Worship Team. Un soo ekj un Judy Cornelsen, miene Taunte, wie fuaren dan no Jagüeyes un hauden doa soo Worship Practice, Benny un Erna wieren Poat von daut. Wie kjeemen toop irjentwua en een Garage von een Hus un daut es wua wie spälen deeden. Un soo, see wieren dan aul Poat von daut. Fa de latste 4 Joa haben see jedeent aus de Leidasch von onsen Planning Team. Daut es de Grupp, waut de Plons moaken deit von aul de Details, woo wie sindachs zemorjes wellen aufranen. Krakjt soo soon Event, waut wie nu haben opp Valentine's Day, dän Banquet, waut wie haben, aul de Plons moaken fa daut. Daut es eene Grupp, waut doa toop kjemt. Benny un Erna sent de Leidasch, Myron un Arlene Leuven sent Poat von daut, un ekj un miene Fru sent Poat von daut. Un soo, see haben daut jedonen fa de latste 4 Joa. Un nu fa de latste meisten Joa sent see onse Jugendleidasch met äare Equipo, waut see doa haben. Un soo, see sent een grootet Poat von de Lebenswasser Famielje jewast fa de latste mearere Joa. Un see haben disen Roop aul fa een Stoot jefeelt, toom en disen Kjoakjenleidaschoft nengonen. Un soo, daut spält sikj soo aus Gott muak nu Däaren op aun onse Sied, soo wie wellen junt an uk väastalen. Un dit sent onse twee Candidates, waut wie wudden aun denkjen, toom en de Kjoakjenleidaschoft, toom en de Eldership nenbrinjen. Soo, komt räd met ons, wie meenen daut opp iernst, wie wellen hieren, waut jie jleewen. Wan wie hia nich Tiet haben, dan foont ons opp, ooda schekjt ons een WhatsApp, ooda finj wie ons irjentwua bie Coffee Shop un vetal wie von dit. Daut es gaunz opne Sach. Un soo, wie wellen hieren, waut jie jleewen. Soo, daut es een Dinkj, äwa de näakjste 3 Wäakj, bat dän 11. Februar, moak wie daut op, toom hieren, waut jie äwa daut jleewen doonen. Wan wie wieda gonen en onse Series hia soo, wie säden jrod, daut de Elders haben von de Wieeten jerät. Wan wie nich weeten, waut Wieeten sent, Wieeten es een siene Prinzipien un Benämen, dee Sachen, dee wie aus wichtich talen. Benämen meent dit, woo wie läwen doonen. Un soo de Wieeten, onse Wieeten sent de Dinja, waut wie aus wichtich talen, waut een Unjascheet moaken doonen en ons Läwen, woo wie läwen. Un soo, daut es waut dise Series von räden deit, onse Wieeten. Un soo een Exempel von dit es, wan du Wieeten hast en diene finanzielle Sachen, financially, dee woaren die väasajen, woo du dien Jelt brucken woascht. Un soo, wan du een grooten Wieet oppsaten deist opp Sechaheit un opp Savings, un daut du woascht some Jelt han, bloos in caso doa opp eemol something passieren deit, waut du nich opp jeplont hast, wan daut die sea wichtich es, dee Sechaheit finanzialmente, dan woascht du doa een Savings Account han met some Jelt doa soo benn, un daut nich aunschieren un daut nich brucken, un daut woascht du liggen loten, toom die halpen, wan die opp eemol waut fält. Daut es woo du läwen woascht, wan du dee Dinkj aus wichtich talen deist. Wan du oba met dien Jelt daut aus wichtich talen deist, daut du west soo väl Jelt moaken, soo hastich aus mäajlich, ekj well rikj woaren vondoag, daut hieet sikj veleicht een bät negativ, oba wan daut dien Wieet es, dan woascht nich irjentwua een grooten Klompen Jelt sitten han, waut kjeen Jelt brinjen deit. Wuarom? Wiels die es daut wichtich, Jelt moaken. Daut es waut die dien hechstet Wieet es. Un soo veleicht es beid von dise, oba ekj doo nu een bät extrem sennen. Onse Wieeten, waut wie han, dee moaken een Unjascheet en woo wie läwen doonen. Un soo, wan wie denkjen aun Wieeten von ons aus Kjoakj, daut moakt een Unjascheet en woo wie läwen doonen. Latste Wäakj hauden wie de Bootschoft, säden, Gott säajent Eenichkjeit. Gott säajent Eenichkjeit. Toop erreichen wie mea. Un soo, ekj jleew, von väle von ons wia dit een Punkt, waut ons doa noch sea aunschieren deed. Ekj weet, fa mie deed et, ekj hab von adelje von junt jehieet. Dit wia een Wuat fa Gott fa ons. Gott säajent Eenichkjeit. Toop erreichen wie mea. Wan wie en Eenichkjeit läwen, nich bloos hia en dise Famielje, oba met aundre Kjoakjen soogoa, waut Poat von Gott siene Famielje sent. Even wan see Dinja een bät aundasch doonen. Wan wie en Eenichkjeit läwen, wiels toop erreichen wie mea. Wan ons Grunt Jesus es, dan sent wie en deselwje Famielje. Un soo, wan wie en Eenichkjeit läwen. Daut aundre Dinkj, waut wie säden, es, wie woaren Dinja butajeweenlich goot doonen, daut ieet Gott un spornt Menschen aun. Un soo dee Dinja, waut wie hia doonen, wie wellen dee doonen soo goot aus wie kjennen. Wie säden, daut butajeweenlich goot meent, daut wie woaren ons Bastet doonen met daut, waut wie han. Meent nich, daut wie woaren Dinja aules volkomen doonen, oba wie woaren ons Bastet doonen met daut, waut wie han. Vondoag go wie en twee niee Wieeten nenn, un de ieeschte von dee es deenen. Un dit es een sea grootet Dinkj jewast fa ons aus Kjoakj. Un wan jie hia aul mea aus een poa Moonat sent, dan weet jie, daut fa ons es dit sea wichtich. Deenen. Deenen. Wie wellen aula deenen. Ekj säd ieescht aul, daut en onse Leidaschoft, wie doonen Menschen doa nich nenwälen, wiels wie jleewen, daut de Roop kjemt von Gott. Oba even en irjent een Area hia deenen, Ushers ooda Liera ooda aul dee veschiedne Dinja, waut wie doonen, wie doonen kjeenem nenwälen. Irjentwua. Wäajen disen Valor, waut wie han, wäajen disen Dinkj, waut wie aus wichtich talen aus Kjoakj. Soo, wie wellen een kjlien bät von räden, soo aus wie kjennen von dit lieren. Wie wellen sajen, daut wie sent Methalpa, nich Metfoara. Wie han aule Gowen toom Gott deenen. Un soo, waut wie wellen lieren, es, daut jieda een von ons een Methalpa es, nich een Metfoara. Un soo, een Metfoara, dee sajcht, daut de Kjoakj es hia fa mie. De Kjoakj es hia fa mie. Ekj jlikj miene makelje Sett. Ekj sat mie doa met een feinen Koffe enne Haunt. Ekj woa mol horchen, woo see sinjen, woo see prädjen. Ekj woa miene Kjinja doa soo enne Kjinjakjoakj nenbrinjen, daut ekj hia kaun a gusto sennen un fein horchen. Un dan woa ekj no Hus foaren un näakjste Wäakj kom wie trigj, woa ekj wada metfoaren. Daut es nich, daut daut onbedinjt schlajcht es. Wan du hia nie best, dan woa wie daut krakjt fa die doonen. Kaust metfoaren. Lot et scheen gonen. Oba wan du hia aul von Stoot jewast best, dan saj wie, wie wellen leewa Methalpa sennen un nich bloos Metfoara. Un Methalpa sajcht, ekj sie de Kjoakj. En aundre Wieed, de Kjoakj es nich een Jebied, de Kjoakj es Menschen. Gott siene Kjoakj es Menschen. Wie sent de Kjoakj. Jieda een von ons. Gott haft ons veschiedne Gowen jejäft, woo wie sent. Un Methalpa sajcht, ekj sie de Kjoakj, un de Kjoakj es hia fa de Welt. En aundre Wieed, ekj kjikj nich bloos no mie un waut ekj well un waut mie scheen jeit, oba ekj sie hia fa eene jratre Uasoak. Ekj sie de Kjoakj un de Kjoakj es hia fa de Welt. Daut meent soo väl, daut mien Ziel woat nich bloos mie selfst sennen. Ekj sie de Kjoakj un de Kjoakj es hia fa de Welt. Ekj woa halpen, ekj woa deenen, ekj woa Menschen Leew bewiesen. Ekj woa miene Gow brucken. Wiels ekj sie de Kjoakj un de Kjoakj es hia fa de Welt. Dit es fa jieda een von ons. Wie sent aula de Kjoakj. Un soo, dit es waut een Methalpa sajcht, dit es waut wie wellen lieren, dit es onse Jedanken, waut wie wellen fieren. Ekj sie de Kjoakj un de Kjoakj es hia fa de Welt. Weet jie, wie wellen ons aunstrenjen, wie wellen ons Poat doonen, wie wellen schaufen, wiels wie sent de Kjoakj. Paulus rät von dit en Kolossa Kapitel 1, Varsch 29. Hee sajcht: "Dit es wuafäa ekj", Paulus rät von sikj selfst, "dit es wuafäa ekj mie aunstrenj un oabeid derch de Krauft von Christus, dee en mie wirkjt." Paulus rät von woo wichtich daut es, toom Christus siene goode Norecht vekjindjen. Un Paulus weet un deit aunerkjanen, daut daut es aufhenjich aun am un aun jieda een von ons, daut de Welt woat von Jesus hieren. Un soo Paulus sajcht: "Ekj strenj mie aun. Dit es wuarom ekj mie aunstrenj fa Jesus. Ekj woa mie aunstrenjen, ekj woa mien Poat doonen, ekj woa mien Bastet doonen, ekj woa deenen, un dan woat Christus siene Krauft en mie un derch mie schaufen un daut fruchtboa moaken." Daut es wundaboa. Daut es een bät soo aus wan wie Socios sent, wan wie Partners sent met Gott. Wie doonen ons Poat, hee deit sien Poat. Un soo, wie woaren deenen, wie woaren daut iernst nämen, wie woaren ons aunstrenjen, wie woaren nich bloos Metfoara sennen, wie woaren Methalpa sennen. Wan wie räden von daut Wuat deenen, waut meent deenen? Deenen meent halpen, daut meent behelplich sennen. Un de latste Poat jlikj, daut meent wäm de Jemietlichkjeit toostieren. Ekj jlikj daut Poat. Wan wie Menschen deenen doonen, dan es ons Ziel toom Enj de Jemietlichkjeit toostieren. Wie wellen daut jemietlich moaken fa die. Wie wellen die halpen. Wie wellen behelplich sennen. Latste Wäakj dan haud ekj een Trubbel met mienen Truck un een von miene Reifen wia opp eemol gaunz ladich. Ekj weet, soo aun de Unjakaunt. Un ekj stunt doa bie Sied Wajch un ekj schauft nu met mienen Reif doa soo un wia een von eenje Mol en mien Läwen waut doa passieet haft. Un diat nich lang, kjemt eena doa verbie un reed toom mie halpen. Poa Minuten lota kjemt aundra doa bie, reed toom mie halpen. See wieren behelplich, see deeden halpen, see deeden mie de Jemietlichkjeit toostieren. Ekj must nich aules, ekj durf nich aules selfst doonen. Ekj haud et kunt selfst doonen, oba ekj durf nich aules selfst doonen. See deeden mie halpen. See deeden deenen. Daut es von waut wie räden doonen. Wie wellen Menschen deenen. Oba weet jie, een Dinkj waut ekj jemoakjt hab, besonda mank ons Dietsche, es wan et no disem Thema kjemt von deenen un von Gowen, dan sent doa een poa Läajes, waut de Fient ons haft enjebilt, un wie jleewen daut actually noch mol. Soo, doa sent twee Läajes, waut wie jleewen äwa dit. Eent es, wie jleewen daut bloos eenje han Gowen toom deenen. No, de Prädja waut doa väaren es, jo, dee haft Gowen, jo, dee waut doa sinjen doonen, dee han Gowen, jo, veleicht some von de Liera, dee han Gowen, oba ekj? Na, et sent bloos some von dee waut Gowen han. Dit es een Dinkj waut de Fient ons enbillen deit, wiels hee weet daut wan du daut woascht aunerkjanen, daut Gott die eene Gow jejäft haft, un wan du daut dan opp eemol aunfangst uttoläwen, daut woat een Unjascheet moaken fa Jesus en de Welt. Un soo, hee well die dit väabillen un sajen: "Nä, daut es nich daut du Gowen hast, et sent bloos eenje waut Gowen han." Wie kjikjen nu een Varsch von 1. Petrus Kapitel 4, Varsch 10. Hee sajcht: "Een jiedra saul siene Gow, dee hee jekjräajen haft, brucken." Een jiedra. En aundre Wieed, jiedra eena haft eene Gow jekjräajen un hee saul dee brucken. Best du Poat von daut? Best du doamet enjetalt? Jo, du best. Du best Poat von jieda eenen. Daut talt die doamet en. Du hast eene Gow jekjräajen von Gott toom deenen. Hee sajcht, du saust et brucken. Daut es diene Oppgow. Soo, kjeen von ons haft Uträden, sajen: "No, ekj hab nich eene Gow jekjräajen. Jana haft Gowen jekjräajen, dee haft veleicht aul dee Gowen jekjräajen, ekj hab kjeene jekjräajen, ekj woa hia nu bloos sitten un metfoaren." No. De Bibel sajcht, jieda eena haft eene Gow jekjräajen un wie sellen dee brucken. Wie han aula eene Gow. Noch een Dinkj waut wie maunchmol jleewen doonen, es wie jleewen daut, wan ekj saj daut ekj eene Gow hab, dan doo ekj mie groot met mie selfst. Dan jleew ekj, waut fa een Mensch, waut fa een gooda Mensch ekj sie. Wie jleewen maunchmol daut, wan wie opp eemol woaren sajen daut ekj kaun een Dinkj goot doonen, dan doo wie ons gaunz groot. Waut es met dän Mensch oajch? Wäa jleeft dee waut hee es? Ekj wia dise Wäakj opp eene Meeting, eena säd, dise Enstalunk waut Menschen maunchmol han, wan Menschen oppkomen met Gowen, sajen: "Oh, dee well bloos een Prädja sennen, dee well bloos een Leida sennen, dee well bloos jeseenen sennen." Oba dit es een Dinkj, waut de Fient ons enbilden deit, toom daut wie woaren stell bliewen, toom daut wie woaren sitten bliewen, toom daut wie woaren metfoaren. Oba daut es nich Gott sien Plon fa ons. Wie läsen groots, jieda eena haft eene Gow, wan wie dän Varsch wieda läsen, jieda eena haft siene Gow, dee hee jekjräajen haft, hee saul dän brucken, dän Näakjsten toom Gooden to deenen. Aus een Vewaulta, dee met Gott siene Jnodengowen tru omjeit. Un soo, wan wie disen Varsch läsen doonen, wäms Gow es daut, waut du hast? Hee sajcht, wie haben aule Gowen, oba wäms Gow es daut? Es daut diene Gow, wan du soon gooda Mensch best un du aules soo goot kaust? Es daut diene Gow? Nich werkjlich. Hee sajcht, wie sellen met onse Gowen soo omgonen, dän Näakjsten toom deenen, aus een Vewaulta, dee met Gott siene Jnodengowen tru omjeit. De Gowen sent Gott siene. Een Vewaulta es eena, waut een Dinkj äwaseenen deit fa eene aundre Persoon. Bät aus een Manager, aus een Unjawieet, wudd wie veleicht kjennen sajen. Hee sajcht, wie sent bloos Unjawieets von de Gowen, von Gott siene Gowen, waut hee ons jeft. Un soo, wan wie dit rajcht vestonen doonen, dan es dit een Dinkj, waut ons deemootich helt. Un soo, jo, ekj hab Gowen, du hast Gowen, oba de Gowen, waut wie haben, hab wie nich, wiels wie soone goode Menschen sent. Wie haben dee, wiels Gott haft dee en ons nenjeplaunt, toom dän Näakjsten toom Gooden deenen. Un soo, dan kjenn wie opp eemol sajen, ekj hab eene Gow. Ekj hab eene Gow. Ekj hab dee von Gott jekjräajen, toom dän Näakjsten deenen. Kjenn wie sajen, ekj hab eene Gow, oba ekj hab dee, dee kjemt nich von mie, dee es nich fa mie. De Gow, waut ekj hab, kjemt nich von mie un dee es nich fa mie. Dee kjemt von Gott, toom dän Näakjsten deenen. Daut es sea wichtich, daut wie dit rajcht vestonen doonen. Dit helt mie deemootich. Hee jeit wieda en Varsch 11 un sajcht: Wan wäa rät, saul hee soo räden, aus wan hee Gott siene Wieed rät. Wada, wie räden sest wäm siene Wieed, nich onse ieejne Wieed. Wäa doa deent, saul daut doonen, saul daut en dee Krauft doonen, wuamet Gott am vesorcht. Wan wie deenen doonen, daut es nich onse Krauft. Daut es Gott siene Krauft. Wie sent aufhenjich aun Gott. Hee sajcht wieda, soo daut Gott en aulem derch Jesus Christus jeloft woat. Hia es daut Ziel. Doa sent twee Dinja, waut de Ziele sent, met woo wie deenen doonen. Ieeschtens sajcht hee, wie sellen deenen met de Gowen, waut wie haben, toom Menschen deenen. Oba wie sellen uk deenen met de Gowen, waut wie haben, toom daut Gott jeloft woat. Wada, dise twee Ziele, waut doa sent, toom deenen, haben really nuscht met mie to doonen. Daut es nich fa mie selfst. Ekj saul deenen toom dän Näakjsten deenen, toom dän halpen, toom däm behelplich sennen, toom däm de Jemietlichkjeit to stieren, un ekj saul deenen, toom daut Gott jeloft woat. Hia bie Läwenswota saj wie: Gott leewen, Menschen deenen. Dit es waut et meent. Un soo, wie haben aule eene Gow jekjräajen. Wie sellen daut doonen, toom daut Menschen jedeent woaren, toom daut Gott jeloft woat, däm aule Macht un Harlichkjeit en Eewichkjeit jehieet. Gott jehieet daut aula. Un dan sajcht hee: Amen. Wie deenen, daut Gott jeloft woat un daut Menschen jedeent woaren. Wie deenen met Gott siene Gowen. Un soo, wie säden, wie sent Methalpa, nich Metfoara. Wie woaren nich bloos metfoaren. Nu, wan jie nie sent, foat met. Foat met von Stoot. Komt mol han un seenen, aus jie daut jlikjen hia un aus jie Frind finjen un aus jie oppjebut woaren jeistlich. Foat met von Stoot, jo. Oba wan wie hia sent von Stoot un sajen, hia woa wie met schaufen, dan saj wie, wie sent Methalpa, nich Metfoara. Wie haben aule Gowen toom Gott deenen. Jieda een von ons haft eene Gow von am. Noch een Dinkj, waut ons wichtich es hia en de Kjoakj, es Famieljes. Un soo, Pastor Jacob wia hia ieescht bowen, oba hee un siene Fru Christy, see äwaseenen onse Läwenswota Kjinja Sied. Un soo, ekj weet nich, aus jie daut wisten, oba wie haben doa bennen eene aundre Kjoakj. Un soo, ekj sach de Nummasch ieescht, jistren räd wie von de Nummasch. Un dee haben doa bennen actually eene Kjoakj von about 175 Menschen. Jieda Sindach. Un soo, daut talt aul de Kjinja, waut doa sent, un dee, waut doa deenen doonen. 175, daut es jrata aus väle Kjoakjen. Un daut es, waut see doa bennen doonen. Wie doonen daut, wiels wie saten Wieet opp Famieljes un opp Kjinja. Wie jleewen, daut daut een wichtjet Dinkj es. Un soo, wie sajen daut, wie sent eene Kjoakj fa Famieljes. Daut jeft eene Freid, Gott deenen met Menschen, dee wie leewen. Daut jeft ons eene Freid. Daut deit ons oppbuen, wan wie daut kjennen toop doonen. Jesus wees ons disen Wajch en Markus Kapitel 10, Varsch 13. Dan brochten see kjliene Kjinja no am, no Jesus, daut hee de Henj opplajen sull. De Jinja oba schullen dee, waut de Kjinja brochten. Un soo hia komen some Elren met kjliene Kjinja, sajcht et hia, kjliene Kjinja. Hia soo saj wie, onse kjliene Kjinja sent 5 Joa un rauf. Un soo, wan wie sajen, onjefäa dän Ella Kjinja brochten see no Jesus, dise Elren doonen. Oba de Jinja seenen, waut hia aunjeit, komen see doa tweschen stonen un sajen: "Ho, ho, ho. Jesus es drock, hee haft wichtje Dinja to doonen. Hee haft nu nich Tiet fa june Kjinja." Wiels veleicht hauden see een bät soone Enstalunk, soo aus wie maunchmol han, ooda soo aus wie aus Mennoniten maunchmol han, un sajen: "No, de Kjinja, daut es nich soo wichtich, daut see von Gott lieren, daut es nich soo wichtich, daut see Tiet han met Jesus, daut es nich soo wichtich, daut see no de Kjoakj foaren." Daut es, waut hia aunjeit. Dan oba sajcht et wieda en Varsch 14: "Oba aus Jesus daut sach, wia hee sea ontofräd." Nich bloos een kjlien bät ontofräd. De Bibel sajcht ons hia kloa, hee wia sea ontofräd. Dit jleicht hee nich. Hee hilt nuscht von dit, waut hia nu groot aunjinkj. Un säd to an: "Lot de kjliene Kjinja no mie komen un hoolt dee nich trigj." Un hia es een wichtja Poat, nu horcht no dit. "Wiels soone Grod jehieet daut Gottes Rikj." Soone Grod. Hee rät hia von kjliene Kjinja, 5 Joa un unja. Un hee sajcht, jo, soone Grod jehieet daut Gottes Rikj. En aundre Wieed, hee kjeem no de Welt, krakjt fa soone Kjinja to stoawen. Krakjt fa soone Kjinja äa Läwen auntobeeden. Krakjt fa soone Kjinja dän Heiljen Jeist to jäwen. Krakjt om an Hopninj jäwen. Krakjt fa de kjliene Kjinja, säd hee, krakjt soone jehieet daut Gottes Rikj. Un soo Jesus sajcht hia, nä, daut es nich needich, daut du ieescht utjewossen best, ea du kaust no Jesus komen, ea du kaust von Jesus lieren, ea du kaust Jemeenschoft han met Jesus. Hee sajcht, fa soone kjliene Kjinja Grod kjeem hee. Nu, wie weeten, hee kjeem nich bloos fa kjliene Kjinja, oba hee kjeem fa an uk. Maunchmol, some von ons, wan see sent soo oppjewossen, daut eena mott ieescht 12 Joa oolt sennen, ea eena kaun no de Kjoakj foaren. Ooda some von ons sent soo oppjewossen, daut eena mott ieescht 16 ooda 17 ooda 18 Joa oolt sennen, ea eena kaun Jesus aunnämen un sikj deepen loten. Jesus rät hia von sest waut. Jesus rät hia von sest waut. Hee sajcht, fa soone Kjinja Grod. An jehieet daut Gottes Rikj. Un soo, wie han en Valor, eent von de Dinja, waut wie aus wichtich talen, es Famieljes. Famieljeläwen, Kjinja un aul daut. Un soo daut es wuarom wie Lebenswasser Kjinja doonen, soo aus wie doonen. Wie wellen han, daut see von junk aun, en de kjliene Klaussen aul, von Jesus lieren un wäa hee es un daut hee Jemeenschoft well han met an. Un soo, waut wie doa bowen doonen met de kjliene Kjinja, daut es nich bloos Babysitting. Daut es nich bloos, daut wie dee doa soo bie hoolen, daut jie dee hia nich derwen han. Daut es veleicht een Poat von daut, daut jie kjennen bäta horchen, oba daut es nich daut eensje Dinkj, waut wie doa doonen. Wie bäden äwa an. Doa woaren Henj oppjelajcht fa an Jebäd. See woaren jelieet, soo goot aus see dan venämen kjennen en de Ella, wua see sent, oba daut see von gaunz junk aun aul en soon Ambiente sent, wua Jesus jelieet woat un Jesus jekjant es. Dit es een Dinkj, waut ons sea, sea wichtich es. Un von dän ieeschten Dach aun wia ons dit sea wichtich aus Kjoakj. Un wie wellen dit wieda droagen. Oba weet jie, wie aus Kjoakj, wie sent hia bloos toom junt aus Elren unjastetten en dit. Un june Kjinja opptrakjen vom Herrn. Wie sent hia nich toom june Städ nämen. Un soo, de ieeschte Hauptveuntwuatunk, dee kjemt opp junt un opp ons aus Elren, toom dit doonen met onse Kjinja. Dee rät von daut en 5. Mose 6, Varsch 7. Moses rät hia no daut Volkj, no de Elren, un hee sajcht: "Jie sellen june Kjinja dise Wieed met Fliet lieren." En aundre Wieed, jie sellen junt aunstrenjen, jie sellen dit derchdenkjen, jie sellen dit aus wichtich talen, daut jie june Kjinja von Gott siene Wäaj lieren doonen. Hee rät to de Elren. Jie sellen dit doonen. Rät von dee Wieed, wan jie en jun Hus setten, veleicht rom dän Desch un äten, un wan jie reisen doonen, veleicht en de Koa, un wan jie junt dol lajen, ea jie schlopen gonen, Un wan jie oppstonen, zemorjes, wan jie oppstonen aus Famielje. En aundre Wieed, hee sajcht, dit es een Dinkj, waut wie bloos utläwen doonen. Dit es Poat von ons Läwen, dit es Poat von wäa wie sent. Dit es wäa wie sent. Wie sellen von Gott siene Wäaj, von siene Wieed, von siene Leew räden met onse Kjinja. Emma. Nich bloos Sindach, oba emma. Un soo, dit es een Dinkj, waut wie kjennen utläwen aus Elren. Un soo, some Dinja, waut wie kjennen doonen, toom met dit methalpen, es veleicht hab wie irjent eene, wan wie kjliene Kjinja haben, hab wie eene Bibel, waut Bilda bennen haft, waut de Kjinja woat interessieren. Un läsen wie de Bibel met an un bekjikjen wie de Bilda un lieren an von de Bibel aul von gaunz kjlien aun. Opp soon Wajch, aus waut an interessieet un waut see venämen kjennen. Veleicht, daut sajcht hia, wan wie reisen doonen, dan sent wie uk soo. Een Dinkj, waut wie jedonen haben, es, wie haben some entwäda Bieekja ooda Jeschichten jekoft, waut wie horchen kjennen. Un dan horch wie daut met de Kjinja, wan wie irjentwua reisen doonen. Wie lieren von Gott siene Wäaj un siene Woarheit. Un dan vetalen wie doavon. Ekj hab doa eene Unjahoolunk han. Jistren, ekj weet nich, irjent von junt Dave Ramsey kjant, oba hee lieet von Jelt. Un soo, nu groots, go wie some von daut derch met onse Kjinja. Un soo onse elste beid, dee interessieet daut aul sea. Un jiedet Mol, waut wie irjentwua han foaren, dan froagt miene Dochta aul, jo, woa Dave Ramsey horchen. Hee lieet von Jelt un woo wie daut sellen goot met omgonen, soo aus Gott daut lieren deed. See well lieren von daut, see es 10 Joa oolt. Gaunz von een jungen Ella aun, dit es Poat von wäa wie sent. Hee sajcht hia, wan wie dol lajen doonen, dan sell wie von dit räden. Veleicht met june Kjinja bäden, wan et Tiet es toom schlopen gonen. Ekj räd nu besonda, wan jie jinjre Kjinja haben, ooda even wan jie Teenagers haben, dan doo jie daut veleicht opp eenen aundren Wajch. Sat jie junt dol en de living room un vetalen von jun Dach un vetalen von waut jie deeden un woo jie jun Gloowen utläwen doonen un dan bäd jie aula toop aus Famielje. Daut jeit to doonen opp irjent een Ella, waut onse Kjinja sent. Wan wie oppstonen doonen, zemorjes, daut wie ons Dach aunfangen doonen met dit. Waut ekj foaken doo met miene Kjinja es, zeowes bäd ekj met an, ooda wie doonen beid toop, ekj un miene Fru, un wie bäden emma, daut see woaren goode Dreems haben, daut see woaren Sechaheit haben derch de Nacht, un daut see woaren Gott sienen Fräd feelen derch de Nacht. Daut see woaren vereift sennen un nich en Angst läwen. Un soo, dit sent Dinja, waut wie kjennen met onse Kjinja doonen, toom disen Varsch utläwen. Weet jie, de Bibel haft ons jeroopen, toom onse Kjinja jeistlich leiden. Un really, de Roop es ieeschtens opp de Papa un tweedens opp de Elren. Un soo en aundre Wieed, jie aus Papas, jie sent jeistliche Leidasch en jun Hus. Jie sellen leiden en dise Dinja. Un too foaken doo wie nich, un dan deit onse Fru. Un soo, ekj saj nich, daut de Fru nich Poat von dit es un daut see nich kaun halpen leiden. Oba de Veauntwuatunk es opp de Mana hauptsächlich un dan de Fru halpt met. Un soo, ekj well junt aus Mana aunspornen, daut jie jeistliche Leidasch sent en jun Hus. Daut jie en Jebäd leiden doonen. Ludet Jebäd, like waut jie eefach uträden doonen, nich bloos een stellet Jebäd. Un daut jie june Kjinja lieren doonen von Gott un siene Wäaj. De ieeschte Oppgow toom daut doonen es opp die aus Papa un opp junt aus Elren. Nich opp de Kjoakj, nich opp de Sindachschoollierasch un nich opp de School. Dee sent doa aula toom ons unjastetten, oba daut es nich, see haben nich de Hauptveauntwuatunk fa dit. Wie haben aus Elren un wie besonda aus Papas. Soo, wan wie onse Oppgow doonen, wan wie dit utläwen, wan wie dit doonen toop met onse Famielje. Weet jie, even en de Kjinjasied, ekj räd jistren met Pastor Jacob äwa dit. Un hee sajcht daut, doa fang, von junt aus Mana fang doa aul aun to deenen. En de Kjinjasied, daut es sea goot. Oba hee sajcht, ons fält mea Papas. Ons fält mea Mana doabennen. For some reason jleew wie, daut et de Frues äare Oppgow es, en de Kjinjakjoakj doaraun. Un oba wan wie ons Poat doonen, haben Gowen. Wie haben aula Gowen. Un hee sajcht, daut halpt sea väl, besonda doa soo unj met de jratre Kjinja, wan doa een poa Mana mank sent. Toom halpen, daut et doa aules fein rannen deit. Un soo see sieekjen fa mea Help. Ekj wudd junt Moot moaken aus Papas. Doa deenen es uk fa Mana, nich bloos fa Frues. Nä, wie freien ons fa de Frues, waut doa halpen doonen. Un oba ekj well junt aus Mana aunspornen. Wie haben ons Poat doonen en daut uk. Een Biespel von woo wie dit utläwen kjennen es, wie haben, Pastor Jacob haft doavon jerät een poa Mol, wie haben eene Koma. un Läwenswota komen. Un soo, een Wajch, woo wie dit kjennen utläwen, om daut een Dinkj moaken met onse gaunze Famielje, es, waut ekj un miene Fru ons beräden deeden, es, wie foaren veleicht eemol de Moonat ooda soo, waut wie Grata enkjeepen doonen fa ons selfst. Een ooda veleicht tweemol de Moonat foa wie no de Staut, daut wie dan een bät mea enkjeepen, soo aus toom Äten. Un soo, een Dinkj, waut wie met aunjefongen haben, es, jiedet Mol, waut wie daut doonen, dan doo wie noch toop aus Famielje noch some extra Dinja kjeepen, waut opp de List es, waut en jun Bulletin es, waut en de Koma fält. Kjeep wie some soone extra Dinja toop aus Famielje un dan brinj wie dee hia en de Koma nenn. Un wie moaken dit een Dinkj, waut wie aus Famielje kjennen doonen. Un wie sajen de Kjinja, waut wie doonen, wuarom wie dit doonen. Gott haft ons soo sea jesäajent. Wie haben mea aus waut ons fält. Wie wellen dän Näakjsten halpen met Äten. Wan wie foaren no de Stua un kjeepen aun un haben Jelt om daut betolen, un oba nich aulemaun haft daut. Un soo, wie wellen doa noch een kjlien bät mea kjeepen. Soo, dan sajen wie de Kjinja, okay, ons fält dit un ons fält dit. Kjenn jie daut irjentwua finjen? Soo, dan fangen see aun to sajen, wua kjenn wie dit finjen? Un dan fangen see aun nenn to flieen. Un woo väl kjenn wie? Un wie haben noch een bät mea un soo waut. Soo, see sent Poat von dit Dinkj. Wie deeden dit een poa Wäakj trigj un aus wie von Stua dan rutjinjen, dan haud wie onse Groceries un dan haud wie de Groceries, waut wie wullen hia soo en Läwenswota Koma nenn brinjen. Un dan jinjen wie ut Stua rut un Brianna, miene Dochta, see es 10 Joa oolt, see säd: "Daddy, daut jeit scheen, Menschen halpen. Dit jeit scheen," säd see. Daut jeft eene Freid, Gott deenen met Menschen, dee wie leewen. Daut jeft eene Freid, Menschen halpen. Daut moakt een Unjascheet. Un wie wellen daut doonen. Wie sent eene Kjoakj fa Famieljes. Nich bloos fa Elren. Uk fa Elren. Oba wie wellen haben, daut daut Gloowen een Dinkj es, waut fa de gaunze Famielje es. Un wie wellen daut opp soon Wajch doonen, daut de Kjinja aul von junk aun lieren, wäa Gott es un waut et meent, am to deenen. Vondoag, aus ekj no de Kjoakj kjeem, zemorjes, ekj kom jeweenlich tiedja, toom reed moaken met aules. Un oba krakjt Brianna wia, see es 10 Joa oolt, see deed vondoag deenen en de Kjinjasied aun de Worship Team doa, see deed doa sinjen. Un soo see kjeem met mie tiedja no de Kjoakj. Un aus wie no de Kjoakj kjeemen, dan fruach ekj äa bloos, aus see bäden wull fa mie un fa äa, daut wie wudden kjennen vondoag goot deenen. Un soo aus wie no de Kjoakj kjeemen, dan ekj fua un see saut doa un bäd to Gott, daut hee ons wudd de Krauft jäwen un de Moot jäwen, to Menschen deenen fa siene Ea. Weet jie waut? Daut jeit goot. Daut jeft eene Freid. Daut jeit scheen. Daut jeft eene Freid, Gott deenen met Menschen, dee wie leewen. Soo, wie sent eene Kjoakj fa Famieljes. Un wie sent Methalpa, nich Metfoara. Wie haben aule Gowen toom Gott deenen. Un ekj well die Moot moaken. Ekj weet aul, de jratste Poat von junt doonen deenen. Wie haben meist krakjt 230 Menschen, waut deenen doonen en dise Kjoakj, opp veschiedne Areas. Oba wan du noch nich deenen deist, dan well ekj die Moot moaken, dit derch to grubblen, dit derch to bäden un seenen, wua kaust deenen. Wie wellen Methalpa sennen, nich Metfoara. Du hast eene Gow jekjräajen. Gott haft something en die nenjeplaunt. Wan du nich weetst, waut diene Gow es, fang aun met wua du interessieet best. Waut wurscht jleichen to doonen? Go no dän Infodesk doa soo hinjen un saj an, daut du wurscht jleichen to deenen. See woaren dien Nomen oppschriewen. Un dan woa wie die halpen, eene Städ finjen, waut fa die schaufen deit. Un daut es nu nich jemeent, daut du nu motst fa 5 Joa doa en dee Städ deenen. Oba proow daut mol ut. Wan du daut jleichst, kaust du wieda doonen. Wan du daut nich jleichst, proow sest waut. Waut du dee Städ finjen deist, wua du maklich aun best un wua du sajchst: "Dit jeit mie scheen, dit well ekj doonen. Ekj woa hia een Methalpa sennen, nich bloos een Metfoara." Wie wellen aula toop wausen en dit. Wie wellen aula toop Gott leewen un Menschen deenen. Amen. Amen. Wie wellen oppstonen, wie wellen bäden. Gott, ekj dank die fa dien Wuat. Ekj dank die fa diene Woarheit. Wäa du fa ons best un waut du ons lieren deist. Un ekj dank die, daut du jieda een von ons eene Gow jejäft hast. Veleicht veschiedne Gowen jejäft hast. Daut wie kjennen Poat sennen von diene Famielje. Ekj dank die, daut wie kjennen toopkomen, soo aus dit en dien Nomen. Toom die lowen, toom die priesen, toom die Huach jäwen. Toom die aunbäden, derch Leeda, derch dien Wuat un derch Jemeenschoft. Un oba ekj bäd, Jesus, daut wie wudden nich bloos aunfangen to jleewen, daut dit aules fa ons es un daut wie maklich sent un daut ons daut scheen jeit, oba daut wie wudden niemols von dän Ziel vejäten, waut du fa ons hast, un daut es de Welt erreichen fa die, daut es Menschen deenen fa die, toom daut du jeloft woascht. Un soo Gott, ekj well die deenen met aules waut ekj hab, aules waut du mie jejäft hast. Ekj well een gooden Vewaulta sennen fa die. Un ekj bäd daut fa jieda een von ons. Daut wie wudden wausen en dit. Daut wie wudden mea Sechaheit kjrieen en de Gowen waut du ons jejäft hast. Un daut wie wudden wausen en de Gowen to Menschen deenen. Un ekj bäd uk daut wie wudden ne Kjoakj sennen fa Famieljes. Wua kjliene Kjinja die aul kjanen lieren. Wua see aul von junk aun sajen, ekj läw fa Jesus un ekj woa am deenen. Daut see woaren oppwausen un Mana un Frues sennen, waut fa die läwen, waut die veharlichen un waut een Unjascheet moaken fa die, Jesus. Wie wellen onse Kjinja aul en dän rajchten Wajch wiesen. Ekj bäd een Säajen opp jieda eena waut hia es, un Beschitzunk fa dise näakjste Wäakj. Heilja Jeist, räd to ons en onse Hoaten derch dise Dinja, waut du derch dien Wuat sajchst. Ekj dank die fa waut du doonen woascht. En dienen Nomen bäd ekj dit, Jesus. Amen. Que Cristo me haya salvado, tan malo como yo fui, me deja maravilado, pues Él se entregó por mí. Que Cristo me haya salvado, tan malo como yo fui, me deja maravilado, pues Él se entregó por mí. Cuán grande amor, oh, grande amor el de Cristo para mí. Cuán grande amor, oh, grande amor, pues por él salvado fui. Por mí se hizo pecado, mis culpas su amor llevó. Murió en la cruz olvidado, mas mi alma él rescató. Cuán grande amor, oh, grande amor el de Cristo para mí. Cuán grande amor, oh, grande amor, pues por él salvado fui. Cuán grande amor, oh, grande amor el de Cristo para mí. Cuán grande amor, oh, grande amor, pues por él salvado fui. Cuando redimido en gloria, su rostro por fin veré. Será mi alegría eterna cantar de su amor por mí. Cuán grande amor, oh, grande amor el de Cristo para mí. Cuán grande amor, oh, grande amor, pues por él salvado fui. Cuán grande amor, oh, grande amor el de Cristo para mí. Cuán grande amor, oh, grande amor, pues por él salvado fui. Amen. De groote Leew waut Jesus fa ons haud. Amen. Amen. Hey, ekj säajen junt aula fa dise Wäakj, fa Beschitzunk un fa Leidunk en dän Heiljen Jeist. Dank jieda eena fa rutkomen. Wie woaren wieda wausen, wan irjentwäa es hia vondoag, waut wudd jleichen Jebäd to haben, daut jie wudden sajen, ekj well mie en Eenichkjeit toopstonen met somebody, äwa een Dinkj bäden, komt no väaren, wie sent hia reed. Gott säajent junt un hat eene goode Wäakj.